Thaum luag paub hais tias luag yog ib tug neeg tag nqe, ces luag thiaj li txhob txwm tsab ua ib tug neeg ruam rau koj pom hais tias luag tsis yog neeg ntse. Koj txawm mus qhov twg los luag ua ib tug neeg ruam ntsej laj muag dig, vim luag paub hais tias luag yog ib tug neeg tsis muaj txiaj ntsig. Tej zaum koj yuav xav hais tias luag yog ib tug neeg ruam es koj ua dab tsi los luag thiaj li tsis paub. Tiam sis luag yog ib tug neeg loj neeg laus, ces koj tsis txhob zoo siab hais tias koj ua dab tsi los luag tsis to taub. Koj tsis txhob zoo siab thiab xav hais tias koj ua dab tsi los luag tsis pom. Ib tug neeg ntse ces luag yeej pom kawg, tiam sis luag tab tom khwv tswv yim yuav khiav mus ntawm koj. Ib tug neeg zoo uas hlub koj ces koj txawm ua txhaum dab tsi los luag yeej tsis xav hais tsis xav noog, vim nws yog ib tug txij nkawm uas zoo, ces nws tseem yuav pub lub sij hawm rau koj seb koj puas tig los hloov siab hloov ntsws los ua neeg zoo. Yog hais tias luag lub siab tawv siab ti, ces muaj ib hnub twg koj los txog vaj txog tsev, ntshe lub vaj lub tsev twb nqha nrig. Qhov uas luag nyob ua koj vim luag lub siab tawv tsis txaus, es txawm yuav mob npaum li cas los luag thiaj li tiv ib hnub dhau hnub, ib hmos dhau hmo, ib zaug dhau zaug. Yog koj ho xav ua ib tug neeg sawm zoo kom muaj txiaj ntsig, ces kav tsij tig los hloov thaum uas txhua tsav txhua yam tseem tsis tau lig.